الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aziyar hotá kelima hás gorá zadde zetará ahlul Quran asé, zetará Kuran Córif bicí telawot goré, Kuran Córif bicí ehtimam goré, Kuran Córifore mukiyadi goré, Kuran Córifore cúndor gorí telawot goré, Kuran Córifore cíka cíki goré, nize yó cíke, ar báiyoré cíka, Kuran Córif cíkibolla buli aré bicí bicí ehtimam goré, Kuran Córifore izzot goré, kodor goré, Kuran Córifore ar báiyoré buzáibolla buli aré bicí kucíc goré. Ó báiya, yián bicí boro mortoba. Kuran Córif loi aré ehtimam gorón. Allaye Kuran mazé hoódde, "إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون." Allah tabaraka wa taalaye e din yiánore, añárar din Islamore hefazot goríbo hoiyé, Kuran Córifore hefazot goríbo hoiyé, añárar córiyotore hefazot goríbo hoiyé, tóile eçé beggún golaiya. Hás gorí ahlul Kuran, onora zetará Kuran Córifore nocór ecáat gorór, Kuran Córifore forafori gorór, Kuran Córifore telawot gorór, Kuran Córifore tojwidor sáñte ar zonore cíkaibolla kucíc gorór, onorar bicí mortoba, bicí boro mortoba. Manúic ókkole onoráre cúño mone goillé yó, cúño no onora, boro, kiyólla, kéyal goijjó né? Manúic ókkole ebbare cúño mone gorér. Tuáñre de asé mojlisor mazé ebbe fisóttu bua goráiye, lekin nuwazor ottóle tuáñre hoçé ere? Dairek beggúnor muúntu. Duniyar mazé Allah tabaraka wa taalaye añáráre zedún ebadot goittó hoiyé, er bútore beggúnottún aró boro ebadot óilde as-solah. Nomaz nofoillé dinottú nili zagói hoiyé. Ettór ekkán ebadotor imamoti haré gosái de? Ahlul Kuranore gosái de. Kiyá? Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame dito hoiyé de. Mumin ókkole nodi faribó né, nomani faribó né Allar nobir hotá sallallahu alaihi wasallam? To Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé de hotá maruf. Muslimor mazé asé, Kutubus Sunnar mazé asé, "يؤم القوم أقرؤهم لكتاب الله." Zibá Kuranore bicí cúndor gorí fori zane, bicí telawot cúndor gorí gorí zane, Kuranor háfez, alem bil Kuran, ibáre. Zodi yar bade beggún háfezor mazé borabor óile, "فأعلمهم بالسنة" hoiyé de. Tóile, umuman ya ikhwani, añí hoitó saidde ki, ya ahlal Kuran, ya hafazatu kitabillah, bicí eklas gorí aré Kuran Córifore cíka cíki goró. Bicí kúcir sáñte cíka cíki goró. Allaye izzot dibo de yiánor niyote, Allaye suwab dibo de, jonnot dibo de yiánor niyote, duniya hamaibolla no. Zodi ze honó ki duniya hamaibolla ze honó ebadot goríbo, yiánor zoriya manúic íba azab háibo, jahannamot zaibo. Onora fúinno, tinnó maincór kissá. Bicí boro kari maincóre fúnaibolla kerat fore. Bicí fissá kawot goríye maincóre deháibolla goré. Bicí boro bahádur maincé bahádur hoibolla goré. Itaráre foila cúrur mazé jahannamor mazé féla zaibo buli. Wal iyadu billah. Tóile Kuran Córif cíka cíki goijjum de lillah, Allaré razi goríbolla. Ze manúice Kuran Córif cíke Allaré razi goríbolla buli, Allah tabaraka wa taalaye manúic íbare, íbar mortoba bicí boro goríbo. Etolla Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé de hotá Abdullah bin Umar bin Khattab radiyallahu anhu nokol goijjé de, Muslimor mazé asé, "إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين." Hodún manúic Kuran loi uore mikká uçér goi, ar hodún manúic de asé, e Kuranore bekodori gorónor zoriya itarar mortoba bere góti giyé goi. Yián ekkán kissár torot de asé, icára hádis ibár mazé. Umar radiyallahu anhu ye Nafe bin Abdul Haris ibáre Mokkar de asé boro banail. Te eddin Asfanor mazé Umar bin Khattab ibár loi aré dol óiye héçe giyé de héçe lot faiyé. Umar bin Khattab radiyallahu anhu Amirul Muminin hoódde, "Ya Nafe, tuñí Mokka mazé hári di aiccó, من استعملت على أهل الوادي؟" فقال ابن أبزة, Ibne Abzare hoódde di aiccí de, íba honnúa? Hoódde, "Oman Ibne Abza fusár goijjé." قال مولى من موالينا. Hoódde íba eggúa añárar moular bútore. Moular hokkán maáni asé. Azad goijjé de gulam inor maáni yó, malekor maáni yó, gulamor maáni yó, abdor maáni yó, endilla eriya. Te Umar bin Khattab hoódde, "فاستخلفت عليهم مولى؟" Edún manúic ókkol ítarar uggúa zimmadar banaiyé de manúic íbare néki? Héen zettót hoiyé, قال إنه قارئ لكتاب الله عز وجل يا أمير المؤمنين. Ibá Kuran Córifor kari, Kuran Córiforé bicí zane. وإنه عالم بالفرائض. Ibá hoóde faraidor alem. Zettó hoiyé Umar bin Khattab, sahibul haq, bicí hókkor muúntu cúñço ói zagói de, héen uggúa Umar bin Khattab hók hoiyé mogor ibá awazoré cúñço gorí féle. Hókkor muúntu de asé istislam kamel. Umar bin Khattab radiyallahu anhu hók fúinne mogor keén hoiyé? Há, Umar bin Khattab hoóde, sah, sahí, bála ham goijjó. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, إن الله يرفع بهذا الكتاب أقوام ويضع به آخرين. Ó hafizul Quran, فيا حفظة كتاب الله ويا قارئ القرآن, dil man cúñço no goijjó. Maincé tuáñre dam hom dilé yó, kimot hom dilé yó, nozor mazé cúñço goillé yó, أنت عند الله كبير إذا أخلصت النية. Tuñí Allalla goijjó de óile, عند الله كبير يوم القيامة, hí manúic beggúnor muúntu tuáñre ki goríbo de Allaye? Tajul kerama fiñdáibo de. Taj fiñdáibo de. Hín oinno maincé no faibó. Ahlul Quran. Allar nobi hoódde, sallallahu alaihi wasallam, يوم القيامة يجيء القرآن يوم القيامة فيقول: يا ربي، حله. Ya Allah, manúic ibáre háñza. Manúic ibáre de asé cúndor goró. Te baade ibáre tajul kerama fiñdá zaibo. ثم يقول: يا ربي، aró do. Hullatul kerama fiñdá zaibo. Ya Rabbi, ibáre aró do. Allah razi óibo. Yar baade hoibo de, اقرأ. Kuran aró foró. Zeto foró eto, وتزداد بكل آية حسنة. Fottí ayator mazé tuáñr de asé sóab ókkol baribó. Ar ek hadis mazé, اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. Ibá Tirmizi wagaira mazé asé de hadis, yani hadis hasan sahih. Umuman ya ikhwani, ahlul Quran la duniyar mazé izzot, ahérator mazé Quran fori, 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 ze duror mazé fura, yián guñça tuáñr mortoba, yián guñça tuáñr jonnot. Hétolla báiyain, Quran foroiya bono, Quran telawot goróiya bono, Quranor háfez bono, Quranore ar zonore foribólla surot gorí do, Quranor madrasa bañdí do, Quran kini do, Quran nize yó cíko, háfez bono. Niyotore eklas sáñte goró, Allalla goró. Niyotore Allalla buli goró. Niyot zodi Allalla goijjó de óile Allare razi goríbolla, Allar dinore nocóre cád goríbolla, Allah tabaraka wa taala izzot ín beggún dibo. Hétolla Abu Umama Al-Bahili radiyallahu anhu boyan gorér de, سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Subhanallah. Hoó, tuáñra Kuran beci beci foró. Kuran beci beci foró. Yawmal qiyama, e Kuran ibáye tuáñr hañsé, tuáñlla buli Allar hañsé aiccí sufaris goríbo. Tóile báiyain, ya ahlal Quran, ó báiyain, zine Kuran forór, dine raite, raite tahajjudor maze, yar baade Kuran manúic ókkolore cíkor, háfez banor, dil mon cúñço no goijjó. Kuran zibá forór ibá Allar Kuran, Kuran forór de ibá kalamullah, añáttu Kuranor háfez ói. Saiyó, Kuranor háfez óiyaré Kuranor ultha ham goríba, akhlak hóraf goríba, maincór malor uore tama goríba, Allar nobir sunnotore dure gorí dhikká eriba, Allar nobir sunnotore no maniba, duniyai kamaibólla bóliyaré, ekka ekka duñriba, saiyó la, duniyai lasi no goijjó. Allaye tuáñre Kuran diyé de, yián ettór nemot ar kessú nái. Yián ettór doulot ar kessú nái. Allah tabaraka wa taala tún sual gorí, Allah, añára beggúnore Kuran foróiya, Kuranor háfez, Kuranore nocóre cád goríya banaiya Allah. Ó Allah, zedún háfezatu kitabillah asé, beggúnore eklas sáñte ebadot goríbolla toufik diya Allah. Eklas sáñte Kuranore nocór goríbolla, telawot goríbolla toufik enayet gorí Allah. Allahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.